Budin tuh saundang coba YouTube. Untuk para penggemar karapan sapi. Karpet, karpet sè binè. Duh, duh, binè bilâ, kan? Jiyâ. Adâ' calonna. Terpesona, Sa. Gak ada. Palang, maso' ka video kèna. Dâggi' cowok nèko. Kenapa, Sa? YouTube ka binèya. Siapa YouTube? Woi, anu dah, foto terus kali Pak Merah Putih. Ngejuk, eh. Wah. Apa nyaman, Jepet? Hah? Lo, balik lo. Oh, nyaman. Lo. Itu jabur, wah. Anu, wala. Jadi ngarep jabur mundur, roh. Buh. Ada hujan, becek, gak ada ojek, guys. Becek ternyata. Balik lo, guys. Tiga kaki ini. Buat apa? Geser. Masih geser. Buh. Iya, Mas. Di lapangan ya? Iya. Bân ngetren ya. Sè dimma sapèn? Sè anyar. Bokar. Tadi, tamen kaki mah cerita dia. Salam buat Bapak Slamet Songot. Menantunya lagi kedinginan. Ini, kalau pun kalau siapa, wah. Oh. Kalau musuhnya sentang, wah. Penasaran, kok. Wah, ada rezeki. Mati ke pagar, Ki, punya olan, Ki. Kalau kenapa, Ki? Siapa, Ki? Kalau kan, musuhnya sentang, wah. Sapa la nyaman, Bet? Live ning IG wi kok. Nyaman. Hah? Nyaman. Nyamana sapa la? Miranda Pramesta. Oh, Dinda tersayang. Sabut. Bilis kabur, guys. Candi, candi anyar, pendatang baru. Siapa? Bang Kanjeng Mukti, Kanjeng Mukti. Ini ada pendatang baru, guys. Kanjeng Mukti, Kanjeng Mukti. Namanya? Iya, Kanjeng Mukti ini. Sè ni hak milik, matoron di Dolar, Cong. Oke. Bentuk Jakarta jenak ka dia. Anapa nih, Pak? Anu. Hah? Mon iya, mon otek ya, ya. Luar biasa. Cek ngala' cacan anu, hari. Hari iki. Pemilik tim baru, Cong. Dari pertemuan, Pak. Mana sapinya, Pak Hari? Oh, ini. Kanjeng Muki. Kanjeng Muki. Oh, namanya berarti Kanjeng Muki ini nanti. Mon endâ' nokol ka bârâ' din bandi, kepeng-kepedhângan, di. Iyâ, ri. Hah? Pasti peng-kepedhângan. Iyâ. Mon è bârâ' jiyâ buk-buk, Mas. Iyâ, kor jhâ' TSD tokang tongkon, dâgghi' cekket, di. Mak bisa. Cuman, keluar kalimat, hari, pas di sono teng petek, Mas, din, anu. Napa TSD singkat nèka, Bah? Iyâ, TST, TST rè apa nyamana? Lah, racong Joko. Lagu-lagu ini pengaku. Aduh. Pendatang baru. Pendatang. Juragan Muki. Juragan Muki, guys. Bejing Lero aja, Jong. Oh, Bejing Lero. Di pondok pesantren. Tèmor Bejing Lero aja. Oh. Ya. Mon ghun kangkam paja duki jiri ya Demokrat ya. Oh. Mon la padâ sangan. Juragan Muki si baterai ennem ya. Kalian. Turun ke sampai boleh. Ya, rokok. Ya, Jong, ya, deh, rokok, deh. Èngghi, èngghi. Sakalangkong. Tak rokok. Ini yang mana bagus? Ya, bagus. Sè lambâ' apa sè anyar, eh? Ini yang baru. Baru. Oh, bukan sahabat di beran. Roma pernah yang murtad. Baru lagi ini. Baru. Yang tren kemarin sama punyanya Mas Dul. Oh. Bilis kaber. Bilis mardem apa? Oh. Bujur, Ring. Pakun bilis mardeh berarti. Jadi ini bodinya, guys, bilis kaber. Oh, bilis mardeh. Kikir, guys. Yang baru itu. Oh, yang baru. Abu? 15 katanya, guys. Jadi ini untuk suasana trenan, guys, di lapangan Asam Manis di sebelah barat. Oke, terima kasih teman-teman yang sudah bergabung. Jangan lupa like, komen, dan subscribe YouTube channel Donasar. Salam sapi bulu, bulu bulu, sapi mikir, mikir. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kon man, kon man, man.